Ahi zongin ah hih banga hong kipia hun pha ka ngah tak ciang lah lungdam a na sang hi in ah, tulai hun pen citaka i omna kikhat lo mun tuamtuam pekah om. Ahi zongin ah Pasian thupha pian mate, hih banga online tawh Zoom tawh i tut phingpheng theih pen bel Pasian thupha mahmah hi, thu khat peuhpeuh kizat ziauziau thei lel mate, tuni a thupiang kiza pah, mai nipi a thupiang ding a kiza khol thei lai mate, mai nipite mopawi om vak i cih khawng a kiza khol thei liang cih dan hi a maw, nidang tawh kibang lo mate, i omna kikhat lo hang kimu thei, thu kiza thei, tua zong Pasian thupha ahihna in nidang in ah, nidang ci mawk ni in ah i pu i pate bang piantit paite hun lai khawng bang ci leng pen, tuni a thupiang pen kha bangzahte, kum bangzahte thu kiza ding cih dan a mate, a paikhiat taktak uh a kihing gui dan phial zah dong a, a kimu nawn lo dia kingaihsun in tun, tu hun takte hun siatna hang hi ta leh i kikhen phengphang leilu leitaw, gamsung gampuai om phengphang a hih bang kimu thei ngeingai te tua, tua Topa tungah lungdam le kuamah khat ciat tungah lungdamna kipulak nuam hang ei. Hi in ah hih bang hanthotna gen ding kei cih zong hi kei in ah kei, ko a lungsim sungah bang gen peuhmah ding, ei sangin a kilawm zaw ci ni, Lai Siangtho a sin tu na hiah i siate cin maw, Sia Khaite, Sia Mangpite khawng ahi zongin ah, amah Pu Khai Lekte khawng ahi zong a sin na nei vive tampi tak ki om a, ei pen bangmah thei lo. Tukawl tawitawi pawl bek hi na maw. Hi na hih banga hun pha Pasian thu gen ding cih takte nuam napi hang na kidah mahmah in. Ahi zong tui ta bel hun tampi gen kei ni in ah, Lai Siangtho ka sim takte, ka sim takte ci mawk ni in ah, Lai Siangtho sungah tu tungin ah Samson i pianzia tungtawnin ne tawmcik, a vekin gen thei kei zongin ah tawm ka ngaihsutna tua tungtawn a, phattuamna om thei ding le i nuntakna sungah cin dia zong, cin loh dia zong mate, tua pawlkhat, tua mun ka sim takte thangahna khat nei pong ing. Samson tangthu pen bang hiam cih leh, ama tangthu sungah, Pasian i a sapzia, a teelzia khawng pen Lai Siangtho ka ette a thei pan hi mai veng aw, tu tung bangin maw Samson i zia pen bel, Samson i tangthu ka simkhak takte amah pen a masa in ah Mosi makai ci leng, Israel mite a makaih Mosi, Mosi khit takte, Mosi si takte Pasian in ah Joshua teel mate, Joshua khit takte Pasian in sawl mel, teel mel cih zong om nawn lo in ah thukhente a hong paito ci leng tua sungah, thukhente hun sung taktak bangah hih Samson pen a pianzia pen lamdang mahmah. Topa Jesu i piandan tawh kibang dektak phial zah dong khat a, a pian ma limlim a, a nu sung pana a na kiteel Pasian in ah, vantung mite sawl a mate a na teel, a na sap, teel tuam khat a na hihna pen, mu thak ing. In ah, a nu pen kigen lo dihdih mate, Samson pen a nu kigen lo in ah, a pa Manoah kici mate, hiah Thukhente lian 13, Thukhente lian 13 panin ah 16 ciang en leng tua sungah Samson i tangthu teng, kimu in ah, hih Thukhente lian 13 pan en leng Manoah a kici mipa khat om hi ci-in ah, in mipa om in ah tua pa i a zi, a zi pen tasel mate, ta nei lo, a cing ci mai ni. Hi cih tua Lai Siangtho sungah hong kidawk in tua hong paito teng tua panin ah tasel ahihna panin ah, ta na nei ding hi ci-in vantung mi in gen in ah, tua bang hong paito to in tua khit takte, Samson i a pianna a deihna pen Israel mite Philistine-te khut sung pana mate a saltanna pana a honkhia ding, a suahtakpih ding a Pasian a na teel hi in ah, a na teelna tungtawn mah in ah ama pianzia ding, a omzia ding pen a nu gil sungah a om lai limlim a Pasian in mate thu na pia mate. Lenggah tui khawng dawn lo dih, tua tawh kibang tuamtuamte khawng ne lo dih cih khawng, a nin a siang lote ne lo dih cih khawng le tua takteh a luzangah kemteh kitah lo dih mate, a sam kimet lo dih cih khawng, hoih taka thu na gen khol dildil in ah tua teng tawh Samson i nuntakna hong kipan ci ni. Hi in ah tua dan a Pasian teel ahih mah bangin ah Samson pen a hatnate pen nasia mahmah sa ing. Ahi zongin ah hih tungtawn panin ah bang mu thei hiam cih leh Pasian teel, Pasian sap hi napi in ah Pasian thu a man lohna, a nu le a pate thu a man lohna pen na kimu mahmah sa ing. A nuntakna sungah mate Samson hong tangval in ah, a mipihte, Israel mite gumkhia dih, Philistine-te khut sung pan tua kim lai-ah aman a galte va ngai limlim pah maw. A galte va ngai limlim in ah, Timnah a cihna lamah mate, Philistine mite sung panin ah a tanute ka ngai hi ci a nu le pa tungah hong pulak pah mate, hong laksak un ka zi dih ci mawk ahi cia. A nu le pate in zong kham e mate, Lai Siangtho sungah kham in ah, tua amau vunat loh mite kiang pan ahi zongin ah tua bangin ah zi dih lak dih kilawm lo hi. I tanaute sung pan, i mipihte sung pan tua bang numei om lo hiam cih khawng a mate nu le pa in zong kham napi in, nu le pa thu mang het lo in mate, ci tete cia a la dih a pai ci mai ni maw. A la dih a paina sung zong a tuah pha het lo mate Samson pen. Pasian teel na ngah hiang a tuah pha het lo in ah, a lawmnu dih a hel masak bang nih vei a helna ciang a senpi lo ci mai ni, senpi lo in ah hehsa ta ci in ah tua tungtawn in ah, a lawmnu helna khawng ah humpinelkai a gual khat in na hawksan in ah ci mate a Lai Siangtho sung om in ah, tua pen aman kelno bal bangin ka bal hi ci, kelno bal bangin ka bal hi ci. A kelno zong lian lo ei nam ci, ei khawng hi le a gual khat zong bal zo lo hi ci maw. Kelno balin ka bal hi ci khawng mate. Pasian teel ahih man mah bangin ah Pasian in ompih takpi in tua bangin ah na suaktasak, na honkhia ci ni, a hatna pen nakpi tak kilang. Tuate a hatna teng hi ci gen suk leng ah Samson pen a lamdang mahmah mate. Tua ngia bang 300 bang lum mat in ah nih ta a mei hen khawm in ah tua mei lah khat ta tua hen in ah tua a mei lah hal in ah tua Philistine-te lo zang lei kuam a khah in ah a lo teng khawng kang mang cih khawng. Tua khawng ngaihsut takte pen a hat dan le Pasian geelna zong hi vak in ah Lai Siangtho sung bang hi kei le up loh phial dih dan zah dong a ngia 300 bang lom mat cih mawk pen a lamdangpi mate Pasian nasepna ahihna. Tua takte lakha guh thak khat tawh mi 3000 bang thatlum, mi 3000 bang thatlum cih mawkte, sat lohpi a siat lo dehte maw, khat vei ta sat le zong 3000, 3000 vei bang sat dih mawk ci le a hat dan na a kilang mahmah Pasian teel, Pasian sap ahih mah bang. Ahi zongin ah hih Pasian teel, Pasian sap, Pasian in ah a mipihte gumkhia dia a teel hi napi in, a thuman lohna mate, a thuman lohna, a nu le pate thuman lohna, Pasian thu a man lohna tungtawnin teelna ngah ahih zenzen hangin a nuntakna a guallelhna pi tawh maw. Tua danin ah Samson pen a hatna kilang mahmah hi napi in a tawpna, a zawlhelna, a tuahphatna tampi a om kawmkal ah a tuahsiat mahmahna, a tuahphat mahmahna le a nuntakna a beina hong kizom. Hih Thukhente a lian 16 hong pana pen, tua a hel masak tawh senpi loh takte a hel kik ci ni. Gaza khua ah mate, Delilah a kici numei kizuak khat hong ngai hi ci hi mate. Tua a ngaihna tungtawn a, a khuapite in a ngaih a theih ciangin ah, tua nu zol bawl, tua nu tungah hih Samson i hatna khempeuh na muhkhiat, a mukhia dia mate, a mukhia ngiat dia, kamciam pia ci mai ni maw. Tua kipan a Delilah in ah Samson zol maw te. Zol in ah a tawpna a nuam mahmah ding ci mai ni maw. Delilah i phei tungah lup hilhial dong hong ngah mawk ahi maw, tua hih bang pen a hampha mahmah ci ni maw, hampha mahmah i kuamah khempeuh papi nupite maw tua, ten thei tek ding maw tua, i zawl len khawngte lawmnute phei tunga kingak khak cih tha a kiyai tut khak dong kinuam mahmah ite maw. Hih a buna pen bel ahi zongin a hamphat mahmah, a tuahphat mahmah tawh a sawt lo a, amah le amah maw tua a hatna teng Pasian piak thusim teng ci mai ni, amah le aman pholhkhia, pholhkhia a tawpna phei tunga kingak zawh a sawt lo a ci mai ni maw. A galte khut sungah tung in ah, a galte in ah a mittang khel in ah maw te, om maihpih cih dan sen tung hi. Hih khawng ka tuat takte Pasian in ei tapidaw, ei piangthakte zong bangzah ta piangthak in um kisa, hat i kisa khang in ah, i nuntakna sungah Pasian thu mang kei in maw tua, Pasian deihna bang nungta kei in ah hi leng, Pasian in i nakpeh pan a hong kai ding a, hong tawsawn kei ding hi het lo a, ei tungah sia le pha khen theihna hong gotna tungtawn a, a kikalsuan ding a tawpna, hih Samson mahmah, Samson a tung in hih zah dong a maw te sihna, mit kikhelna dong a tung pah hi het lo a, kal khat khit, kal khat khit amah le amah a teel tohtohna tungtawn a, a tawpna a nuntakna, a mipihte a gumkhia ding kim lai amah mah nangawn in sih lawh cih takte hih tungtawn a kuamah khempeuh in mawhna sungah a sang pen i tun nading a pen thakhat thu a sang pen kitung hi lo a, kal khat khit kal khat mah i kalsuansuan takte lam napi a kitung thei ahihna le Pasian hong teel hi, piangthak ing i ci phial zongin ah, Pasian thu mah manga i nuntakna, Pasian deihna bang i kalsuan theih ding hi. Samson nuntakna tungtawn panin ah tampi tak kimu thei in ah, khangluite in ah ei le ei kibawl ma a kisi a kimang hi. Mi hong bawl tawh a kisi kimang lo cih mah bang hi. Samson zong a galte i bawl tawh, a taktak a galte i a hatna thusim teng amah le amah kipholhkhia kipulak hi kei leh a galte peuhmah a that zo ngei lo ding. A tultul a a that den pen a hatna thusim taktak amah le amah a kigenkhiat takte tua kipan, sammettolna a ngah takte tua kipan a pen Pasian vangliatna taisan a, a tawpna a sih ding taktakte Pasian vangliatna sam kik in, ngah kik in, a galte tampi tak tawh sikhawm. Hih tungtawn in ah kuamah khempeuh in kei a kipan in ah phattuamna kila thei ding cih hi. Samson nuntakna pen a Lai Siangtho bang pen bel thugen siam khawng le tangthugen siam, lai siamte khawng in hoih takin ah, lih lai in ah hoih tak hong kigen le a zak nop mahmah ding le a lunglut huai mahmah khat a ka mu hi cih tua teng hong gen hi ning ei. Lungdam mahmah hi leh tu pan thupha hong piaksak hen uh. Lungdam mahmah e. Tuni i lametna mah bangin maw, hiah i sia Dalpi Citan, sia pia pahpah ni e, guai an bel.